Nasorose no mu Lolilo numwe mu bahanzi badasanzwe cyane hano mu gihugu cacu, ndetse twavuga yuko no mu karere yatanguye kwambika imipaka kugira ngo ashobore gushitsa umuziki wiwe kure. Ni umwe mu bahanzi twamenye kuva mu myaka y'ibihumbi bibiri ndetse gushika n'ubu, twavuga yuko afise aho yigejeje naho twavuga yuko harenze, ariko ari umwe mu bantu badasanzwe. No kubwira neza na neza yuko amaze kugenda mu bihugu bitandukanye, ariko agenda yandikisha izina. Ariko rero hariho ahantu atarashika neza na neza, twavuga yuko mu giteramo cari kuba itariki 28 z'ukwezi kwa 12 mu 2018, nk'uko Christophe Patrick Kamwemwe yararongoye ico giteramo, ari nawe yagiteguye, yemeje neza na neza imbere yuko kiba muri press conference yuko yemi alade azoza, ndetse yuko bazokorana bakoranye, ndetse ku munsi ku iyo tariki nyene 28 hazoba performance y'indirimbo ya Lolilo na yemi alade. None iyo ndirimbo yayokeye hehe? Uno munsi rero nivyo tugiye duguca mu muzi. Nizere yuko jewe nawe turi on, mwe muragiye subscribe kuri wewe ushitse ubwa mbere. Reka dutangure neza na neza kuraba mbega ico giteramo cari kigizwe n'abandi. Ico giteramo cari kigizwe no muri yemi alade ava muri Nigeria, numwe mu bahanzi banditse izina cyane mu ndirimbo nka Joni, za Yemi, ya Lele, za Boom Boom. Numwe mu bahanzi adasanzwe cyane mu gihugu cya Nigeria, ndetse kugira ngo ashobore kushika ngaha, nizeye neza na neza yuko amafaranga yari kumushikana ngaha yaje mu mfuko vyari n'imiburiburi nk'ibihumbi 30 vy'amadolari ya Amerika kugira ngo ashobore kuza ngaha. Ibindi byose bitari kumwe, umuntu ashobora kwibaza ati mbese uno mu Patrick Kamwemwe Christophe yari yateguye kino giteramo, ano mafaranga yose yari kuyagaruza canke se byarogenda gute kugira ngo ashobore kuba aboneka? Tugerageje kuba turaba, harimo n'undi muhanzi Rayvanny Weasel wo muri Good Life, kamwe n'umuhanzi adasanzwe cyane ari we Jose Chameleone. Muri press conference rero yari yemeje neza na neza yuko uko vyogenda kose Patrick Christophe Kamwemwe ari warongoye PCK Entertainment, yuko atankeka uno murimvyi azoza. Ariko nkuko twabibonye uno murimvyi ntiyaje, ndetse yanditse ubutumwa yuko yemi alade yuko atakiza, ndetse anasaba n'abafana yuko batogura amatike. Ndetse no ndirimbo ya Lolilo be na yemi alade twabonye yuko gushika no munsi itarasohoka. No kubwira yuko uno muhanzi wenyine atari we yanditse ubutumwa, ahubwo na Rayvanny muri ivyo ava mu gihugu ca Tanzania muri WhatsApp, nawe yanditse buno butumwa yuko asaba abafans yuko atoza. Uno muhanzi yemi alade numwe mu bahanzi, kandi tuvuga ati kugira ngo akorane n'indirimbo na Lolilo hari amandi mafaranga bisabwa yuko koko bategezwa kubanza kumuha ingwati. Mbese byari kugenda gute kugira ngo mbese ayo mafaranga yaratanzwe canke ntiyatanzwe? Nimwe mu bintu umuntu ashobora kwibaza, ndetse tukashaka gushigira ko tushimangira turabira hamwe tuvuga duti kugira ngo yandike butumwa yagiriza umupromoter ari we Patrick Kamwemwe yuko ari umusuma canke se umunyamanyanga yibisha ubwenge bishoboka. Tugiye kuri uyu muhanzi nawe adasanzwe mu gihugu cya Uganda, numwe kugira ngo ashike ngaha neza na neza byari gutwara nk'ibihumbi 15 vy'amadolari ya Amerika, kuko tugerageje kuraba iri nino zina giwe n'umuhanzi adasanzwe, n'umuhanzi Jose Chameleone. No muhanzi wo mu gihugu ca Tanzania ari we Rayvanny kugira ashike ngaha, nawe ndazi yuko tugerageje kuraba izina maze kwandikisha aya mafaranga yari kukunda kugira ngo ashobore gushika ngaha, vyari n'imiburi ibihumbi 15 gushika ku bihumbi 200 vy'amadolari ya Amerika. Umuntu agashobora kwibaza ati ese aya mafaranga koko Patrick Kamwemwe yari kuyarekura? Ibi ni bimwe mu bintu tugerageje kuba twanariza n'imbere, twari twaravuze ati kino giteramo hari naho kidashobora kuba. Ariko reka tugaruke neza na neza, ariko tunavuge kujya muhanzi Weasel wo Manizo wo muri Good Life, nawe ntiyarasanzwe neza neza nk'ibihumbi 5 vy'amadolari kugira ngo ashobore gushikana mu Burundi. Byari gushoboka ko ashobora kuza, ariko reka tugaruke neza neza kuri collabo ya yemi alade na Lolilo. Ino collabo neza neza dushoboye kuraba ni collabo umuntu adashobora kwizera neza na neza yuko izosohoka ati gute. No ubwo Patrick Kamwemwe yayivuze nuko kugira ngo iyi collabo isohoke hategeza kuba amafaranga y'ingwatsi. Ese amafaranga yaratanzwe? Ushobora gusanga nubwo uno yateguye igiteramo yaciye apfungwa agerageje kugenda gusohoka igihugu
yacafangwa kugira ngo ashobore kubazwa kuri bino bintu. Nubwo biruko ino ndirimbo ya kuno kutaza kwa Yemi Alade mu Burundi byashoboye gutuma korabo y'uno muhanzi Yemi Alade na Lolilo itaba, kubera ko hari amafaranga byategerezwa yuko ategerezwa kubatangwa, hanyuma ntiyashobora kuza. Umuntu rero ntiyaguma ashiraho ngo yizera yuko koko ino ndirimbo ya Yemi Alade na Lolilo izoteba igasohoka aya namba, ahubwo nkuko biba bimeze kose imbere yuko ugira ikintu ni byiza yuko ubanza ugaprevoya, ukabanza ugategura neza na neza. Kumbure bashobora kuzobivugana mu nyuma Lolilo na Yemi Alade, ariko ko biri kose kuba yaramaze kuba yitwa uwateguye igiteramo Patrick Kamwemwe kwari umusuma ndetse n'umuntu yibisha ubwenge ariwe croc canke escroquerie, nta kindi cemeza na neza yuko koko atakintu n'ubu cyateguwe. N'ubwo Patrick Kamwemwe yari yemeje neza na neza yuko itariki 27 bazoshutinga video, ariko kugeza ubu Yemi Alade ntaraza ndetse na Lolilo ntariyumvira ngo aje hanze y'igihugu kugira bashobore kuba bayaga ivy'iyo korabo. Gumana natwe rero, gumana natwe inkuru zose ku mwanya kandi ku gihe. Nize neza na neza mwese yuko tuba turi kumwe. Ndabasabire mugira subscribe kuri channel YouTube yacu, uryohewe n'ino video uyisangiza abandi, hanyuma ugire like, mugire umwaka